You're gonna die, clown. Muy, muy grande, parece. It's beer 30. Get me my koozie. Ahí se monta más. Hi boys, hi guys. Domi. Polia. Tuti. And me. Already been up, guys. I check, guys. Sí, ya no hay moto, me pongo mucho, no tengo parecido de nada, ni corona, etc. Mata, mamá, no me he dado luz. Podemos ir al poder de ti, me he dado un. Así me quedo bien, hemos también querido. La diferencia que no me está quedando, ¿no? ¿Aló? ¿Qué es lo que está haciendo? Aquí se puede sentir el lumbar. Lumba yaad Sandhu hai nada maa Mata hai nene nene gula maa I'm really sorry. I got supplies. Mm-hmm.
I got supplies. I got supplies. Hi, hi. Supplies. I'm not going to be able to get the money. I'm not going to be able to come on, man. Stay alert. Back to safe zone. Marked a location. Let's go. Oh.
Míralo, Balagui no. Mira. Stay. Marked an airdrop. Attack the mark. Oh my God. Watch out! Marked a location. Hey! Watch out! Marked a location. Mark the location. Are what is up here to know? Etra, apa kini kau beri nanti? Beginning pada. Arju, ¿eh no? ¿Eh? Ah, ¿eh no? ¿Eh no?
Esto lo va a ver. Ah, ok. ඔයාගේ ලයිව් එක අපිට වෙන බලන්න විදියක් නැද්ද අස්සේ මුල්ලෙන් ගිහිල්ලා පුළුවන් නේ මම බලන්න YouTube එකේ YouTube අපිට ගාමි channel එක අසන් ඔයාගේම එකේ watch out hello hello oh ඇහෙනවද Oh, my God. What? Watch out! Me langer di koma chandle ne PUBG gahanda ona kiyala ane mon eka paara ne oka patang gatte injection ekak iddara hase neida amma bandala 3 4 wenakan මරුනේ හැබැයි එච්චල එක්ක ප්ලේ කරද්දි මරුනේ M16 තියෙනවා ගන්න මං චුට්ටක් මිස් ෆයර් කරාට කමක් නැද්ද අවුනම් මට ගන්නයක් හම්බුණා ඒක කොයි වගේ එකක්ද කියලා මම දන්නේ නැහැ. ආ මේ අර මං හල පැටි. මැෂින් එකනේ. ස්කොඩ් එකක් දින්න. Mark the location. පිටිපස්සේ අලුතෙන් ගන් එකක් ගත්ත අත්හද බලන්න කියලා. පිටිපස්සෙන් එකක් ගහන්න. Hello. Hey, Ashan, like, then look like you don't care about again. ඔබිය සෙකන්ඩ් ඔයා යන්නේ මොකද පින් එක යන්නේ පස්සේ ආ මේ යන්නේ අම්මට සිදු වෙනවා වා තුන් අශාන්නේ ඒ අර්ජුන් ඔක්කොම අපි ගින ඇහෙනවා මට පොඩ්ඩක් ටීම් එක මේක චෙක් කරන්න පොඩ්ඩ වැඩේ ඇත්තටම ටීම් උනේ ලේටන්සියක් තියෙනවා ඔක්කොම ඇහෙනවා මට ලේටන්සිය බලන්න
මේ යන්නේ මේක එනවා අපි යමුත අපි මේ අතු ඉන්න වාහනේ කව මේක මගේ වාහනේ වා ඒ මම මෙතන ඉඳන් ෂෝන් එක රැන්ලු මන් දැන් ඉන්න තැන ෂෝන් එක අතන ඈත ඩ්‍රොප් එකක් දාලා දැන්නම් ටික ලොකු සෝන් එකක් සෙට් වෙලා තියෙනවා නේද ඒක Marked a location. Marked a location. Wah, ena durai ne. Mai chuti eka tanaka wala denna taw tanaka. Excellent work.
අන්න මරා ගන්නවා මට 209 යනවා එන වෙලාවක ඉඳන් Marked a location. Marked a location. බටියක් කන්න වෙන්නේ Scope tiene dinne mata scope ne ne ah duty duty offline oh ah chutiya chutiya All right. Colin Jardy shot. Point the location down. Mark the location. Nice. Ya no ya, tete. Dale inno, dale inno, dale inno. Smoke करला ना सेंड smoke
පිළිම ආපු කාලේ වගේ නේද මේ යුරෝප් තියෙන සර්වේ එක මචං මාරු කරන්න හරි ඔයාලා කිව්වා ආසිරාඩ අම්මගේ නැත්තම් මේ වෙන කාට හරි දෙන්නේ නම් දාන්න මැච් එක කොලින් ජාඩි කොලින් ජාරි ද ෆේස් ටයිම් කෝල් එකක් ගන්න ඉන්න. ලෝ. දාන්න බෑ. ඒසිය තියෙන ඒසිය ගහමු. ඒසිය නේද? If you keep missing your shots, you're gonna die. If you keep missing your shots, I'm gonna kill you.
I got supplies. I got supplies. I got supplies.